identificar los 4 puntos de los ruidos cardíacos. Empecemos con el primer foco, que es el foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal del lado derecho. Ubicamos nuestra clavícula y contamos los espacios intercostales. 1, 2, está ubicado en esta parte, el primer foco aórtico. El segundo está ubicado en el segundo espacio intercostal del lado izquierdo. Contamos los espacios y está ubicado en esta zona. El tercer punto es en la parte izquierda, es el cuarto espacio intercostal, es el foco tricúspide, que está ubicado en esta zona. El cuarto foco es el foco mitral, que está ubicado en el quinto espacio intercostal, aproximadamente aquí.